Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Floresta no Ministériu Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta selebra Loron Mundiál Floresta liuhusi kuda ai-oan hamutuk 500 iha área João Paulo II, Tasitolu. Kinta-feira, loron 21 fulan Marsu ne'e, Sekretáriu Estadu Floresta Fernandino da Costa Vieira hateten, ba dahuluk Timor-Leste selebra Loron Mundiál Floresta iha tinan ne'e ho atividade kuda ai-horis, no atividade ne'e abertura husi Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino. Atividade ne'e realiza Sekretáriu Estadu Floresta hamutuk ho Ministériu Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta, inklui entidade hotu, atu oinsá mak bele fó importánsia ba floresta iha mundu, tanba úniku floresta mak bele rezolve mudansa klimátika ne'ebé akontese iha mundu, no tuir planu governu nian katak, kada tinan sempre prodús ai-oan tokon ida, hodi fahe ba komunidade sira, hodi sira bele kuda iha plantasaun rasik, no mós iha área hirak ne'ebé hetan risku maka'as. Ohin loron selebra Loron Mundiál Floresta, ne'ebé mak hanesan ohin prezensa Vise-Primeiru-Ministru Asuntu Sosiál nian, ne'ebé mak marka prezensa iha fatin ida-ne'e, depois loke lansamentu kona-ba dia Loron Mundiál Floresta, ne'ebé mak ita selebra pela primeira vez hala'o iha Timor-Leste. Ida-ne'e hanesan selebrasaun primeiru ne'ebé mak hanesan governu Timor-Leste hala'o liuhusi Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska i Sekretáriu Estadu Floresta, hamutuk ho ita-nia entidade sira, hanesan autoridade lokál sira, munisípiu Likisá, PNTL, no mós ita-nia Institutu Dom Bosco, ne'ebé mak hanesan hamutuk ho estudante sira ne'ebé mak mai selebra iha fatin ida-ne'e, hodi hanoin fila fali, fó importánsia kona-ba floresta iha planeta ida-ne'e, iha mundu ida-ne'e, liuliu iha Timor-Leste. Tanba ita hotu hatene katak floresta maka sei bele resolve problema mudansa klimátika ne'ebé maka hanesan akontese iha mundu, no mós akontese iha ita-nia rai-laran. Tanba ne'e maka hanesan bazeia ba rezolusaun ONU nian númeru 77, 2012, kona-ba dia 21 de Marsu sai hanesan Loron Mundiál Floresta nian. Tanba ne'e maka husi mundu tomak selebra ba dala 12 ona, ita Timor-Leste, liuhusi Ministériu Agrikultura, Floresta, Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska i Floresta, pela primeira vez ita selebra loron ida-ne'e, tanba ne'e maka hanesan apela ba sidadaun Timor-Leste tomak para atu bele hamutuk kuda ai iha momentu ida-ne'e. I aban mós ita sei selebra loron bee nasionál iha mundu ida-ne'e. Klaru tiha ona katak ita tinan-tinan ita sempre prodús ai-oan tokon ida por anu. Hodi nune'e ita bele fahe ba ita-nia komunidade tomak, liuliu ba ita-nia estudante sira, para atu bele sira bele bá kuda iha sira-nia plantasaun rasik, no mós sira bá kuda iha área risku dezastre naturais, hodi nune'e labele akontese inundasaun, labele akontese dezastre naturais. Tanba ne'e maka ita haree katak área lubuk ida maka hanesan atividade deflorestasaun ne'e maka'as tebetebes, ida-ne'e mak fó impaktu ba ita-nia inundasaun, fó impaktu ba erozaun ne'ebé maka akontese iha ita-nia rai. Tanba ne'e maka aproveita oportunidade ida-ne'e hakarak hato'o ba ita-nia komunidade tomak, liuliu ita-nia joven sira, para atu bele aproveita udan-been i klima ida udan ne'ebé mak sei di'ak, bele kuda ai-horis, hodi nune'e bele fó protesaun, fó konservasaun ba ita-nia rai, ita-nia bee, no mós ita-nia área sira ne'ebé maka risku ba dezastre naturais. Ohin loron hanesan ita kuda ai-horis ba hanesan nimba, ai-kakeu, no mós ai-kasi, no mós ai-champlon, ai sira-ne'e hanesan balu ninia ai ne'ebé maka hanesan matak durante períodu naruk, hanesan evergreen. I ida-ne'e ho objetivu para hodi konserva fila fali rai ne'ebé mak hanesan moli. Hodi nune'e iha tempu bailoron naruk, ai sira-ne'e sei bele konserva fila fali rai, no mós konserva fila fali bee no rai, hodi nune'e labele mosu erozaun, sedimentasaun iha ita-nia rai enkuantu udan tau rai. Enkuantu Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino dehan, floresta mak sai hanesan guardiaun iha oin, hodi proteje ambiente, tanba floresta ne'e importante tebes atu proteje. Nu'udar reprezentante Primeiru-Ministru, nia mós husu ba povu hotu iha Timor laran tomak atu movimenta ema ida kuda ai-hun ida iha tinan ida-ne'e nia obrigasaun. Husu mós ba Ministru Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta, hamutuk ho Sekretáriu Estadu na'in-tolu, tenke hanoin hetan fali asuwa'in sira, hodi kuda ai-oan sira-ne'e, tau ho asuwa'in nia naran ba kada ai-hun ida. Imi maka hanesan iha guardiaun iha oin para atu oinsá mak proteje ita-nia ambiente. Ohin Ministru Sekretáriu Estadu ko'alia kle'an ona kona-ba importánsia ai, ne'ebé atu husu nu'udar reprezenta ba governu i Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, atu husu ba ita hotu-hotu, povu Timor laran tomak, atu movimenta fila fali, ema ida kuda ai ida iha tinan ida nia obrigasaun, kuda liu ne'e di'ak liután, maibé minimal kuda ai ida iha tinan ida nia laran. Ne'e katak, se ita hotu-hotu kuda, tinan ida, tinan ida, ita bele kontribui 1 milhão e tal ai-oan. Ai ne'ebé ke ita bele kuda. Atu husu ba Ministru Agrikultura i Peskas ho Sekretáriu Estadu na'in-tolu, atu husu mós ita presiza atu relembra fila fali asuwa'in sira ba futuru, se bele kuda ai ne'ebé ke reprezenta asuwa'in sira. Hodi nune'e para ita iha konsiénsia populasaun bele kuidadu liután. Tanba ita sempre hakoi asuwa'in sira iha Jardim de Heróis, ne'e katak nia tenke frutu, valores, ne'ebé nia prinsípiu, ninia asuwa'in, ninia dedikasaun ne'e atu turuk, atu bele mai fali ita jerasaun foun, jerasaun kontinuadór sira. Ita-nia oan sira, ita-nia bei-oan sira. Entaun, ai bele simboliza ida-ne'e. Ai mós ita hanoin konserva fila fali mós, aban ba loron bee nian. Ne'ebé ita presiza konserva fila fali bee-matan sira. Ho ai sira ne'ebé ke presiza kuda iha bee-matan sorin-sorin, ne'ebé ke bele dada bee fali, bele kuda bee ba fali rai-laran. Úniku ai maka bele kuda bee, ninia abut ne'e bele kuda bee ba rai-laran. Tanba ne'e mak kuandu ita ke'e bee iha rai-laran ne'e tanba ai. Ai mak bele konsege ajuda ita. Tanba ne'e maka nonu governu konstitusionál fó prioridade ba ai, kuda ai ne'e importante, hamatak sidade ne'e importante, ema hotu tenke gosta kuda ai, kuidadu ai, iha uma sorin-sorin se bele kuidadu ai, buat sira ne'ebé ke matak ne'e, halo ita-nia matan mós di'ak, halo nia mós úniku ai mak fó anin ne'ebé ke di'ak ba ita-nia fuan. Tanba ne'e maka oksíjenu ne'ebé ke di'ak ba ita-nia fuan. Tanba ne'e maka husu para ita hotu-hotu fó konsiénsia tinan ba ai nian, aban tinan ba bee nian, loron ba bee nian, loron ba ai nian, besik-besik malu. Ita selebra aban iha fali Ermera, iha Railaco. Ne'ebé husu ba komunidade, ba inan-aman sira, ba líder polítiku hotu-hotu atu movimenta, atu fó konsiénsia para ita bele kuda ai, i utiliza alternativu para labele estraga ai-laran sira. I ita hanoin ai, hanesan ohin Sekretáriu Estadu, Ministru esplika ona katak ninia valores ne'e barak maka importante tebetebes. Portantu, Ministru Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta, Marcos da Cruz, em nome Ministériu Agrikultura, hato'o agradese wa'in ba partisipante sira hotu, bele servisu hamutuk hodi realiza atividade kuda ai-oan iha Loron Mundiál Floresta ne'e. Ita ohin mai iha ne'e hamutuk ho estudante sira husi Dom Bosco nian, ita kuda ai-oan iha ne'e ho komunidade sira. Ha'u hodi Ministériu Agrikultura nia naran hakarak hato'o agradese ba amu ne'ebé bele servisu hamutuk ho Ministériu Agrikultura, hodi ita bele realiza atividade ida ohin ne'e. No mós, ha'u hakarak agradese ba xefe suku, ho prezidente autoridade, ne'ebé servisu hamutuk ho Ministériu Agrikultura, hodi ita bele realiza atividade importante ida-ne'e. Hanesan ita hotu hatene, Ministériu Agrikultura ne'e mak responsabiliza ba ai-han ba povu iha rai ida-ne'e. Mas ai-han ne'e atu prodús depende ba mós bee. Agora problema ita-nian mak bee, bainhira udan bee barak, estraga buat hotu, i lori buat hotu ba iha tasi. Ne'e tanba ita-nia kobertura ka ita-nia rai ne'e molik hotu. Iha dadus hatete katak 60% husi ita-nia rai ne'e ita dehan área floresta. Maibé dadus mós hatudu katak tinan-tinan ita iha redusaun 1% husi área floresta ne'e. Iha degradasaun. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.